I braćo, braćo, šute, ništa mi ne govorite, šute, ništa mi ne govorite. Jel vidite ovo, jel vidite ovo? E pa, kako bi izašao odavde iz ove velike, velike rupe, moram da koristim ovo što mi je u ruci. Balon, kišobran, kako god, nebitno. Uglavnom, ono što ja želim od svih vas jeste da lajkujete ovaj video, tako da lajkujte ovaj video i slušajte me ovako. Znači, ako lajkujete video, lupite subscribe, upalite zvonce, možda dobijete od impeta 100 eura. Znači možda, a možda i od krška, nikad se ne zna. E sad, pazi ovo, to nije sve. Znači želim sve da vas vidim danas na live streamu. Dole imate link u deskripciji, tako da obavezno dođite. A sad, ajmo da počnemo. Znači ovako, ovo ovdje zlatno govne, koliko sam ja skonto da je ovo ovdje zlatno govno, checkpoint. I da, razumiješ, ne znam, to je tu. To je to, jedino što sam skontao jeste da je ovo checkpoint valjda. E sad, gledaj ovo, znači kako se koristi ovaj balon, ili ti ga kišobran, ili ti ga ne znam nija kako već. Pa tako što dođeš ovde, skočiš, pricneš desni klik i kao što vidite što Nadim brat leti, ajmo ponovo, op. Op, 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 međutim, slušaj, ne smiješ da, sad mi je pukao balon, sad mi je pukao balon i kad ti pukne balon, znači ti ne možeš, vidiš ovdje, ja sad nisam mogao da skočim ovdje gore, znači loše totalno. I šta u tom slučaju radim, moram da se vratim do ovog ovdje zlatnog govneta, to jeste checkpointa i da ponovo uzmem balon, znači, halo, ovo će da bude prezanimljivo. I neki, halo, čitao sam komentare da neki kažu da je ovo jedna od najtežih Minecraft mapa koje su ikad igrale. I igrali, nemam pojma šta pričam. E gledaj sad ovo, dođemo ovde. Ajmo lagano, idemo tu. Znači nije to Rocky, razumiješ, imam ja 5 blokova da oskočim i to je to. Ovo je stvarno prezanimljivo, tako da obavezno ogledajte ovaj video do kraja i ocijenite na kraju ovog videa dole u komentarima mapu od 1 do 10. I sad, šta sad, buraz moj, nemam pojma. Ajmo ovamo, dobro. Dobro, vidiš, opet tu je zlatno govno i dobio sam novi balon. Znači, novi balon, a kako znam kad će mi balon pući? E pa imamo ove levele, kao što vidite 25 levela imam, to su vam zapravo sekunde, to vam je kao neki tajmer. I gledaj sad ovo, op, znači dobro, izgubio sam tu 3 sekunde, dobro, sad imam još 22, sad ovde, dobar Rocky, laganini. Pa sad tu gore, ali gledaj ti gore koliko je ovo, znači, halo, nikad se popi... I jao, puče mi balon. Pa puče mi balon, jebote balon. Kako mi puče balon, ljudi? Braću, i sad moram sve iz početka. Pa če... A šta je, ovo je neki slime reset, vidiš, ovo sam tek sad skonto. Ovo sam tek sad skonto, kako se ovo koristi? Pojma ja nemam, ma pojma nemam, ne veze, ajmo dalje, mislim, čuj, ajmo dalje, nismo nigdje ni očite, znači, šut što nadne, vrate moj, sam polako, dobro, ovo sam uzeo. E sad, da li ja pretpostavljam da ja moram gore da idem, ali, jel, moram baš tu, znači, ovo me realno oduzme dodatno par sekundi dok se popnem kao do gore, možda da se probam da zaletim odavde, da skočim, da držim malo ovo, dobar, uspio, bravo Šonadine, konju jedan, oj, dobro je, živi smo, umrli nismo, lajkujte video, brat moj, moja braća, lajkuj video, ajmo dalje, dobro mi ide, šta je bila najteža mapa, pa gdje ćeš meni ovakve mape davat, halo Rocky, nemoj sad sam sebe nogom u glavu da udari, ljudi moji, izvinite, prebacilo me malo, uglavnom 5 sekundi, i evo, ja se sprdam, buraz, aj molim te, a jebote balon. Evo me, približajem se, 8 sekundi imam, polako što nadne, brate moj, polako, dobro je, stiguo sam, bukvalno mi je, ja mislim, ostala jedna sekunda, okej, ajmo dalje, joj kad vidimo ovo dalje, men se ne ide nigdje, da bog da ja crko ako lažem. E sad, ajmo, gdje ćemo sad, pretpostavljam da ovamo treba, dobar, evo ga, slime, šta je sad sa slimeom? Kontam, na shift ga aktiviram, dobar, drži balon, uj, dobro, aha, sad tu imamo neki mini parkour, nemoj sad da padni, ček, op, da uzmemo ovdje ovo govno i sad idemo gore, jel tako, ajmo. Ajde, jao, pa ne može ovo, ljudi, ne može ovo.
čekaj, šta sa, možda da se vratim, pa to je garant taktika, vratine moje i sestratine. Iskreno, jel može odavde, ajde, dvije sekunde, dobar, sad tu, dobar, gdje sad ovde, ja se nadam da je ovamo, dobar, to je to, ljudi moji, halo, ja mislim da smo ovaj prvi level prešli. Znači, ja mislim da smo prvi level prešli, u stvari nismo. Još imamo tu zemlje i kad dođemo do ovde, do ovog bijelog bloka, onda to znači da smo prešli, a pretpostavljam da sad treba da idemo ovamo. Tako da, ajmo lagano, ne smijem sve sekunde da iskoristim. Sad ovako se tu pozicioniramo i jao, znam da sam sve ove sekunde na balonu iskoristio, ili ti ga na kišobranu, ili ti ga na kako god to nazvu, razumiješ, znači ne bi se mogu ovdje da popnem. To, prešao sam ovaj prvi level, što je odlično, i ovdje vidimo level broj 2. Znači ovaj broj 2 level je nekako je, kako da vam kažem, leden. Znači ima leda, pa imamo gore još, vidimo tu svega i svačega. Uglavnom, ovo ćemo kao da kažemo da mi je checkpoint. Tako da, ukoliko slučajno padnem dole, ovdje imam pravo da se vratim. Jel to pošteno? Ne interesuje me pošteno, nepošteno, pošteno je. E, ajmo sad. Ajmo, ali neću ja pas. Pa gdje ću ja pas? Bolan, šuti, malo je falo. Okej, ovdje već vidimo neke trepove, nešto. Dobar, ovdje ćemo uštediti. Znači, ovdje ćemo uštediti da ne koristimo, razumiješ, džaba ovaj kišobran. Idemo tu, lagano, znači ljudi moji, okej, dobro je. Ako ja uspijem pobjeći odavde, pa svaka men čast, pa ima sam sebe da počastim sa 1000 eura ako uspijem pobjeći odavde. I gdje sad, jel moguće, čekaj, dole ne trebam sigurno, e sad, jel ovde ili ovde, nekako mi ovo previsoko, a ovo predaleko. Ne znam šta vam rekao, ali ovo niže, ajmo mi prvo probati ovamo, znači ako mognem sletit, to je to. Opa, uzeo sam zaleta, i jao, nemoj, što ne, brate moj, sve koriji, znači moram popust malo ovaj desni klik, ljudi, op! Dobro je, i jao, jedna sekunda mi je ostala, bukvalno jedna sekunda, ajmo tu, joj, parkura, braćo, ja znam da vi volite parkur, ali ja iskreno i nisam neki ljubitelj i mislim da bi ovdje mogu da se zeznim. Ajmo proba, op, eto ga, što nadne, brate, konju, sad sve iz početka. Evo mene, stigao sam, šuti, ništa me ne pitaj, Roki, bilo je napeto, bilo je na šesto, mogu vam reći. E sad, ajmo, znači, ovamo siguran sam sad da treba. Samo moram malo pametnije ove sekunde da iskoristim. Op, dobro. 4 sekunde sad ima. Malo prije se imao, ja mislim, samo jednu sekundu. Ajmo tu. Bravo, što nadine. Bravo, halo. Dobar. I ajmo sad ovdje. Čekaj, da uzmem ja nekako zaleta. Up! Ej, ja... Treća sreća, znate kako kažu, treća sreća, ja mislim da ću sad da uspijem, gledaj sad ovo, op! Polako s ovim sekundama, polako što nadne, polako, to je to, uspio sad 9 sekundi imam, e sad ako ne uspijem neću nikad, ajmo sad tu, dobro, polako, halo, nemoj žurit, pa šta mi je, sam ja normalan ko da me ko ganja, ajmo sad tu, bravo. Bravo, uspio, GG, hashtag što ne pro dole u komentarima, sad i odmah, ništa me ne interesuje, ajmo dalje, braćo moja, idemo sad tu, ajde, dobro je, taman je pukao balon, jebote balon, ajmo sad tu, vidiš, ja imam malo izgleda gravity, imam, slow falling, to ti je to, Rocky, to ti je to, dobar, uspio sad ovdje gore, pretpostavljam, ili, da, tu, opa, jebote balon, ajoj, kako sam se zeznuo, moj brate, ali ne veze, ovdje, kad ja malo bolje skontam, nisam morao da iskoristim ovo čudo, razumiješ, ali nema veze, čekaj, polako, šta je ovo me odmah ispaljuje? Ček, tu ovako na čošak da stanemo, ajde sad, nemoj me zezat,
nemoj me zezat, molim te, bravo, bravo, Sone, brate, evo još malo pa smo prešli ovaj drugi level. Znači, još malo prijeđemo ovaj drugi level i to je to. Znači, to je to lagano, okej. Okej, molim te, daj mi onaj blok zlatni. Molim te, daj mi blok zlatni, to jest onaj ko checkpoint, ne ovo, ne ovo, bože. Ljudi moji, bolje da ne znate koji već put pokušavam ovdje da skočim, pa ja ne mogu da vjerujem, aj molim te sad, ajde, pa to, bože, pa ja ne mogu da vjerujem, ja ne mogu da vjerujem, jel sad tu, joj, više sam pobdalio od ovih balona, od ovih kišobrana, kako god to neko nazivo, i ja mislim da ovdje ne treba, pa gdje treba, halo, ako ovdje ne trebam, gdje trebam, Roki, čekaj, pa možda pa trebam. Pa trebam, nego ima parkur neki. Pa ja parkur neki, Roki. Pa dođ. Tu nešto pišu, neke gluposti pišu, ali mene to ne interesuje. Okej, dobro. Šta je ovo? Šta je ovo, Roki? Šta s ovim radim? Halo? Halo? Ljudi moji, našao sam neko jaje. Našao sam neko jaje što ga koka ne daje. Znači, ovo jaje koka ne daje. E sad, očekali ovo, Boga ti pitaj, sve u svemu, ajmo ovamo. Ja mislim da ne znam gdje trebam. Da li se ja moram vratiti? Znači, Boga ti pitaj, ajmo ovamo da vidimo. Možda ipak ovdje negdje treba, Roki, znači nisam tačno siguran. Ali kontam da bi možda trebao da idem na ovaj tu blok. Pa možda, pa nije šon. Pa nije, pa ja sam budala, ljudi. Ljudi, braćo, skonto sam ga. Jel ga možda i nisam skonto, ovamo, ajde da vidim, aj molim te. Op, ajde. Nemoj životati. Dobro, tu. Pa tu, dobar. Pa tu, to je to, prelazimo, sad jel nikad, bravo što nadne. Pa tu, ma lagano, Roki, pa neće tebi niko govor, to je to. To, još malo, ovaj level ja priđem, ne mogu više, znači ja sam već pobudalio, ja sam već izgorio, znači, pa mislim nisam ja ni prije bio normalan, ali tek sad nisam. Dobro, i ajmo sad ovdje, halo, ne mi ovo radit, igrit. Ljudi moji, ja ne mogu da vjerujem, pa puče kišobran balon, šta je već, kako je već, uglavnom ja ću ovdje da stanim. Iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ukoliko jeste i ukoliko želite nastavak ovog, znači obavezno pišite to dole u komentarima. To je to, veliki pozdrav, vidimo se, čujemo uskoro, poj!